Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ring sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangapatungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ring sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing karian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Antipona. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal keng magkanlung, o kasantu-santusan a Indu ning Dios. E mu sana pu pisauli ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya't kanwanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat a atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit ne kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Nobenang panalangin karing meangu na bie. Pamuklat a antifona. I Jesus ngana, "Aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninumang mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. At ninumang mete at sinalpantaya kanaku, pasublian keng mie king tauling aldo." King mipnung kasalpantayanan king Ginung Jesus, karin tamu panalig ing kekatang dapat kasalpantayanan, a king ding minunang memun kekatamu, pasublian nong mie ning Ginu. Panalangin aldo-aldo para karing meangu bie. O Ibpa ming miglalang, pigkalub mu kekami ngan lelangan mu ing yubu ning mabibie ban idake mu ing kekang tula. Anti ning tatamasan mi iting ligaya, kekami no mang gaganakan ding minuna kekami, at king uli ning lasa't kamatayan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut na ing kamatayan at petad na ing keyalang kapanayan, sumagid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan ning ligaya at lubus a katahimikan, a king uli ring kasalanan da, panyawad mi lang pakalulu. Mananu na sang iting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyu, matanggap la antimong dalise ain para king pangakabus ding kekeng meangu bie. O Dios ning pakalulu, lingusan mu sana retang kaladuang magdusa, detang e mekasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka ing tanggapan no sanang mitmung kapatawaran at alang anggang kapayapan ipagkalub mu na sa karela, Ginu. At ikayung banal a santos at santas ning banua, ipanalangin yu kami, ikeng makipagkalpa keti king yatu. Balu ming malapit ko king Ibpa at atyu na kayu kaya. Kasaupan, ipagkalub yu sa karing malukang kaladua, bang kapasnawan kamtan da. Ding pamisamak ding anggang santos, ya sanang maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ya ing alang anggang karinan ning banua, kapurian at kaligayan, keka o Ibpa, kambe ning Banal a Espiritu, at kagum na mu naman ning Ginu ming Jesucristong minyubli king bie alang kapupusan, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Kayaduanan pakalulu karing meangu na bie. Dakal la pung mangailangan karing panalangin tamu't daun kaniting nobena. Iduang tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu. Karing balang kayaduanan nga tamung manalangin. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang miyembru ning pamilya, pamilya ming minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi at meging dake ning bie mi, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautangnan ming lub a mete na, ding meging talaturu mi, patnube, inspirasyun king bie, at lalu na retang migdaun bie para kekami, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan, ding menimuna kekami king Santa Iglesia o king gobyernu, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning keyalan hustisya at karahasan, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing meangu bie, uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidente at miyayaliwang kalamidad, lalu na ring meging biktima ning Pinatubo at lahar, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning tau, detang pete ra mismu ning kalupang tau, detang inabusu ro katawan at droga, ding anak a e man bitasang mibait uli ning aborsyon, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala a panintunan da pa dapot mete na, detang kaladuang luyung-luyung a alang kapaindatunan, detang migpatiwakal, at detang mete a e menakit ulaga king bie ra, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang ala nang makaganaka karela at kaniting pinandit king katahimikan, panalangin tala ring buri tang ipanalangin. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Daun. O Ibpa ming malugud, tanggapan mu sana ring panalangin at daun mi para karing kapatad ming meangu bie. Nasa mu ngan ing miligtas la ring sablang lelangan mu at iagum king kayarian mu. Dapot king pamanabusu king lugud mu at king kasalanan da ring minuna ming kapatad, patawaran mu no sana at iagum king kekang kayarian, king upaya ning Banal mung Espiritu. Ikami naman mabie keti king yatu, parati ke sanang darapat mayap, layun panyawad mi lang kabayaranan kaniting kekeng sakripisyu't panalangin. Bang kanita ikami mu naman king kekeng kapagnasan, miyabe kami king alang angga mung kayarian banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dinan yu pung kapaynawan alang kapupusan, Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang angga. Manatili no sa king katahimikan. Amen. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Aray ko. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panuluk para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a gatpanapun karing sabla. Kaniting banal a misa, iyabe tala king kekatamung panalangin kapasalamatan. Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Noreen Mendoza, Arlene Tuanio, kambe da ring karelang familia. Yabe taya naman king kekatamung panalangin para karing king complete healing da ri Amilu Bacani, Eloisa Tongol. At makanyan mu rin yabe tala ring kekatamung kapatad a meangu na bie, Yulino sana king maligaya nang kayarian ding mituki-tuki. Leonor, Noli Senior, Edwin, Clarinda, Alvin, Francisco, Feliciano, Ursula, Emiliano, Raymundo, Luz, Benjamin, Augusto, Jose, Vicente, Jesus, Abelardo, Emerson, Apolonio, Aurora, Ariel, Patrick, Nicomedes, Perla, Jose, Ines, Diosdado, Nenita, Amelito, Martina, Modesto Junior, Rustico Senior, Romeo, Maria Fatima Kim, Juanita, Segundina, at ding eganaganang kaladua king purgatorio. Martes ning 30 Domingo ning karaniwan a panaun, at kapat a aldo nobena misa para karing kekatamung pakamalan a meangu na bie. Talakad ta pu. Antipona, bustan lang tumula ring pusung magdulap king Ginu, panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan. Ing pamagdulap keya, e yu sa kakalingwan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, anting metung a balayan, kekatamu lang isundung ipanalangin ding pakamalan tang meangu bie, lakwas na retang malapit kekatamu, at ding sablang kaladuang daraunan ning parokya na ning Mayap a Pastul kaniting ala-alay. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pasiknangan mu ing kekaming kasalpantananan, kapanayan, at lugud. Atuparan mi sana kambe ring malugud a pusu ing sablang kaburian mu, at miras keng makirake king bie pengaku mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Isipan ku king daralanan tamung kasakitan king kasalukuyan a panaun, e man sukat ipakilimpi king ligayang makapanaya a mihayag kekatamu king paintungul. Masipit na nang panenayan ning meto lelangan ing pamipakilala na ning Dios karing anak na. E na sariling kaburian ning meto lelangan ing mabigu nune kaburian na ning Dios, dapot dininan neng kapanayan. Uling ing meto lelangan mitimawa ya king pangayalipan na king kasiran, at mirakayanan ya king katimawan at kaligayan da ring anak na ning Dios. Masalang balu tamu king anggang ngening kasalukuyan, sasainsing ing meto lelangan king sakit a kawangis na ning metung a babaing miraramdam. Dapot e mu bukud ing meto lelangan, itamung mirinan king Espiritu, antimong mumunang dili karing kalam na ning Dios. Sasainsing tamu naman kabang panayan tamu king Dios ing ibilang na katamung anak na, ing pangayatbus da ring kekatamung katawan. Uling mengaligtas tamu dapot atin tapang kapanayan. Nung akakit ta na itang kekatamung panenayan, e na tune kapanayan ita. Ninu wari ing manaya ketang akakit na na? Dapot nung manaya tamu ketang e ta pa akakit, panayan tamu king mitmung kapibabatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Inyang binalik na kami ning Ginu karing Jerusalem, balamu wari maninap kami mu, sasagakgak kami at daralit king tula mi. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Kanita ngarang mengamanu ring bansang manakit king dapat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Minawan ke sanang pasibayu, o Ginu, anting danum a babie ning uran karing mengalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pekilala karing mangabiasa at matalino. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Nganang Jesus, nanu ing kalupa ning kayarian ning Dios? Kaisanu ke apakilimpi? Kalupa ne ning metung a butul mustasa a tenam ning metung a tau king keyang mulahan. Dinagul ya iti, anggana inyang meging anti yang dutung, at memanyale la ring ayup karing sanga na. Ngana pang Jesus, kaisanu ke pa ipakilimpi ing kayarian ning Dios? Kalupa ning lebadurang sinamut ning metung a babai king atlung takal a arina, at megalsa ing kabilugan a masa. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Misan pu kanu i Buknoy, meninap ya. At king manyaman nang tudtud pamaninap, bigla nang apaninap king ya atyu ya kanu king banua. At anyang akit da ne ning Ginu ampo i San Pedro, linibut de pu kanu. Aba, mialiwang hardin ing karelang liban, pangasanteng. At ikit nang Buknoy, aba, kalabung na ning kapanupayan, ne pu, ing hardin ning kapanupayan. Makanyan mu naman, anyan lumapit ya king hardin na ning respetu, aro, kalabung na naman pu kanung kalabung, pangaragul da deng tanaman, makasalilung kakarela. Kaybat ikit ne pu kanu ing metung a dutung na ning kapayapan, aro, kalabung na namang kalabung. Meyama ya pu kanu i Buknoy at nganang sinabi king Ginu, "Ginu," ngana, "pwede kung dalan deni king yatu. Kailangan dong kailangan deni respetu, kapakumbaban, kapayapan," ngana. "O ining kailangan ming kailangan king yatu ngeni," ngana. "Buknoy," ngana, anak ya kasi i Buknoy e. "Mana mung dalan den," ngana, "king kalati mu ngayan. Pangaragul da ren," ngana. "Saka e kami mamie tambing tanaman a maragul. Bisa ka babie kami punla, butul," ngana. "O reni reng bakalan mu, pabalik karin king yatu." Kaluguran kung kapatad, neng kai potang lumawe kang makanyan, magnasa kang tambing maragul e. Ne pu, potang alimbawa ikit me, karagul na, aku man dapat makanyan ku, nga mu. Pero ngana pin pu nitang kasebian, e wari, great things starts from small beginnings. O yan ing sasabian na ning Ginu king ebanghelyo ngeni. Pekamalating butul ning mustasa, dapot nung mitanam ya ngana, ya nang paging pekamaragul diling dutung, yang pekamaragul diling tanaman, a malyari la pang makapanyale deng ayup. Makanyan mu naman ing sasabian ning Ginu kekatamu ngeni, king balang metung kekatamu panwalan ku, atin nang bini ning kayapan, atin neng bini na ning kapayapan, atin neng bini na ning respetu, atyu na naman ing bini na ning kapakumbaban. All we have to do, yapin itang gambulan, pataban, anggang paragulan yang paragulan iti, bang kanita pakinabangnan da ding aliwa. My dear brothers and sisters, o ini pu ing pupupulan ta na kareng minunang da kekatamu, deng kekatamung pakamalan a pengari, deng kekatamung ninunu ne pu, ila reng mipunla karening mayap a dapat kekatamu. Mipunla king respetu, king kapakumbaban, kareng miyayaliwang mangayap a bage, a kekatamu ngening pupupulan na, kekatamu ngening tatamasan, pero patuloy ta pa mu rin pung palabungan. Kaluguran kung kapatad, o yan ing gewa ra ding kekatamung pakamalan a meyangu bie, at nung sakali man atin karela ing e ya rugu melabung, itamu, atyu tamu para bumawi para karela. Palabungan ta pa itang sukat dapat lumabung, at makanyan mu naman paragulan itang dapat pa sanang dagul. Kaniting misa, o ini ngan yawaran tang grasya king Apung Ginu, king itamu ngan mengapunla na ing bini ning kayapan kekatamu. E ta sana masisira lub, e ta sana milalako pag-asa, e tamu sana mapapagal, e tamu sana susukuan ing bage iti. Nune panigobran yang masalese, palabungan pang palabungan iti, angga king tune yang maging maragul a maragul a tanaman. Bang kanita, kalupa na ning maragul a tanaman makapanyale la ring ayup, pakinabangnan da ding aliwa. Itamu man, numabang la sana ding aliwa kekatamu, king kayapan tamu, king respetu tamu karela, king kapakumbaban tamu, at king kayapan lub. Amen. I Kristo tinas ne ing matrimonyo king dignidad ning metung a sakramento ban gawa neng alulud ning grasya at metung a mabie tanda ning keyang mastikung katawan. Nga tangan pung manalangin, Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para king Santa Iglesia, antabayan no sana at isadyang masalese ring lalaki at babaing mikalugud. Bayu ra tanggapan ing kekaban ning bie, responsibilidad ning matrimonyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para karing pamuntuk sibiku, kapamilatan ning pamangawarang batas, atuparan da sana ing dibinung kaburian dikil king matrimonyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para karing malungkut a miasawa, patawaran de sa ing metung at metung. Tanggapan ing karelang kabangal, antimo nung makananu ya. Saupan at suportahan de king makakristianung paralan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para kareng anggang miasawa, pagkapilitan da sanang palablaban ing kalam a pigkalub ning Dios karela. Inyang panuanan da ing karelang kasal. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Ngeni, aduan tamu pu ing saritang kapagnasan. Ibpa, inyang lelangan me ing ketawan, birian mung ing lalaki at ing keyang asawa maging metung la. Buklaran mu ring sablang miasawa king pamisan metung ning karelang matrimonyu, maging mabie la sanang talapatutu ning kekang dibinung lugud king yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami gawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yayampang mi at bustan mung ing kasuyuan ipagdala na kang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ring sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas mu ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni king kaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding sablang meyangu na bie, lakwas na retang malapit kekatamu, at ding kaladuang panalangin ning mabilug a parokya tamu king ala-ala. Aduan mi pu, o Ginu, ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon. Abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Antipona, i Kristo uli ning kaluguran na katamu, dinaun na ing bie na bilang masamyung ain at sakripisyung makaligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, idala mu sana king keyang kaganapan ing lugud a pekirakayan mi kaniting sakramento. Mananu na sanang ing kekaming pamagmasusi mamunga karing bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie, at ding kaladuang daraun na ning parokyanos ning mayap a pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Karen pung balang panalangin ing pakibat tamu, ipanalangin yu la. Panalangin mi la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Panalangin mi la. San Miguel. Panalangin mi la. Banal a Angeles na ning Dios. Panalangin mi la. San Juan Talapaminyag. Panalangin mi la. San Jose. Ipanalangin mi la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin mi la. San Andres. Ipanalangin mi la. San Esteban. Panalangin mi la. Santa Ana. Panalangin mi la. Santa Gertrudes. Panalangin mi la. San Nicolas ning Tolentino. Panalangin mi la. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mi la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mi la. San Fernando. Ipanalangin mi la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin mi la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Panalangin mi la. Ing pakibat ta naman pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ding magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng miangubie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, O Ginu. Ipagkalub mu sana ing ing alang anggang sala, sunlag sa karela. Paynawan mu sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra at ing kaladua ring sablang tapat a meko na, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.